Triple bottom game, James Belch with the fur, with the fur. Oh, clap, looking at the fur. 5 seconds to go. Just hanging up. Shut up. Oh, oh, oh. Location of biohazard container unknown. Clear to the stage. Triple bottom James Belch with the fur. Boots with the fur. With the fur. Got the whole club with the piece of stuff. She hit the floor. Hit the floor. Hit the floor. She hit the roof. Shut it up. Low, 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 low. Apple bottom jeans, jeans, boots with the fur, with the fur. Got the whole club looking at her. Er ekkur hérna hjá Kain? Loading mag. One friendly remaining. Þetta byssu hérna. Annar, annar. Ég reyndi að hoppa í burtu. Oh my god, I'm on the dog. Drepst hann, drepst hann. Ef það hefði náðu drepa hann maður, shit. Mission failure. Bara, þú bara með 40 kúlur í þér. Back bitch. Oh my god, þetta var pulse, hann pulsaði mikið um gólum í sífó. I'm dry. Oh my god. Kulda. Hvað er þessi gæi alltaf að halda frá að píka? Nákvæmlega. Og ég alltaf að halda frá að missa hann. Ég ætla bara alltaf að gefast upp og fara einhvert annað, en nei, þessi gæi kemur bara alltaf aftur. Lags the pain. Það er eiginlega Pepsi að mig í gang, hvað er einhvern veginn mojo og kemur ekki annað sem Pepsi? Nei, hvað gerðist? Ha? Hvað gerðist? Af hverju dánaðist? Ég er sikkert. Ég var að miða á gæðan og það fóru kúlun að fóru ykkur annan. Deploy Nitro! What the fuck? Ég fekk húlur í bakið og eitthvað sko. Já, þú hljófst fyrir. My light of fire. Ég bara aaaaaah. Svo kom bara annar hana. Eitt af þér. To the right. To the right. Power bullets. Det är Claymore. Very good. Very good. Very good, ja? Filip på Perio. Nu är det här med. Ja, det är alltså god bissa. Hej, Hitler. Ja, du måste räcka mer. Damn. Jag försöker... I'm not sure about that, motherfucker. Shit, you're maybe a whole thing. Me too. Raskja þessu hann í skólanum. Takk þér! Take it! Þetta er mjög sexuál. Hvað meinar? Sorry, með eitthvað hóð. Stoppa sjálfsig. Sorry, ég þarf eitthvað.
Ég er búinn að vera eitthvað slæmi. Bara, ok, þetta er þetta. We need to locate a bomb. Sorry, ég er bara að mega í. God sell, just clear me throat. Be advised, your drone has located a bomb. Oh! Hvar var hann? Vá, wow, hann kom að gauður inn sko, ég sá hann ekki að hafa hann fyrir neðan. iPhone. Var hann fyrir neðan? Ah! Hvað meinarðu fyrir neðan? Þarna fyrir neðan. Ég var á sömu hæð og þú gerpið þitt. Ó. Oh. Gummi, þú hefði bara ekki þetta að deyja. Þú varst eitthvað að segja mér að hann var fyrir neðan. Ég, þú varst uppi áðan þegar ég var nýkominn á drón, sko. Ég var í stiganum, það sem opnað hurðin var. Aaaa. Ah. Þú veist, þú ert ekki með drón. Basically á milli levelna. Já, heyrðu. Nice track, ey. Reynd aftur. Kobe! Got it. Ó. Oh. Já. Nei, oh my god! Ó, ég injúra einhvern, komu, ég kom að, komu strax! Montaigne á næri hæðinni, Blackbeard, allir. Síðan var bara tvo, sko. Já, það var, ég dánaði einn og Montaigne og Blackbeard. Dánaði er einn og Montaigne og Blackbeard. Slagur að því, sko. En þá, dánaði einn. Sigi, breach that shit. Oh, that shit. Ég ætla ekki að gera það andur. Eru ekki með pöls, er það? Það er ekki sem við viti. Jú. Hvernig lætti ég ekki í þessu? Hvað ertu ekki að... Þú labbaðir gegn sömu hurð og ég og dóst ekki! Ég hoppaði þér þetta í gegnum að það. Oh, wow! Wow! Not going there. Claymore mine deployed. Okay, at the puck. Ég get ekki. Það gæti nú varrið það. Axel þetta með þessan drepa. Koma hálsbólum ekki. Nei, bara svona fucking svalur. My god, ég er bara ástfanginn. Þetta var svo fallegt sko. Ég var bara eitthvað down, bara nei. Ass var að fara upp úr próni fyrir aftan snjúsleðan og bara var að munda sig að skjóta. Síðan hoppar hann bara niður og pfff og hún bara skýst aftur og ég bara aaaah. Nei, trúið þig. Aaaah. Og hann bara eitthvað, hei. Aaaah. Skiljið þig. Næstu því. Já, góð daginn. Hvað er þetta? Æ, hvað ertu að gera mér? What? Hvernig fór þetta með? Þetta var bara, þetta var bara eitthvað sem ég myndi gera. Góðan daginn. Þetta er... Mikið er nú gaman að vera allir svona saman í kaffi fullt ofnir galsmenn. Þegar maður er... Mikið er góð að heyra í einhvern áttu vini mínir. Þegar maður hefur aldrei til að kaupa áfengi þá fer maður í ríki. Góð dag. Sælir verið því.